Sraith Pictiúr 5. Again, there are four pictures and you need to say 3 to 4 sentences per picture to describe the scéal. Pictiúr 1. Lá amháin siúlann Liam go teach Aoife. One day Liam walks to Aoife's house. Cnagann sé ar an doras. He knocks on the door. Osclaíonn buachaill an doras. A boy opens the door. Tá Liam ag caitheamh T-léine dubh agus tá gruaig dhubh aige freisin. Liam is wearing a black t-shirt and he has black hair too. An bhfuil Aoife istigh, arsa Liam. Is Aoife in, says Liam. Pictiúr 2. Is buachaill-chara Aoife é an buachaill. The boy is Aoife's boyfriend. Owen is ainm dó, le gruaig fhionn álainn. Owen is his name, with lovely blonde hair. Níl Aoife sa teach. Aoife is not in the house. Chuaigh sí amach, arsa Owen. She went out, says Owen. Tá Owen ag caitheamh T-léine bán le réalta. Owen is wearing a white t-shirt with a star. Pictiúr 3. Tá Liam croíbhriste mar tá buachaill-chara ag Aoife. Liam is heartbroken because Aoife has a boyfriend. Suíonn sé síos le peann agus páipéar. He sits down with a pen and paper. Scríobhann sé nóta do Aoife. He writes a note to Aoife. Deireann an nóta, Tá brón orm. The note says, I'm sorry. Tá sé ag caoineadh taobh istigh. He's crying inside. Pictiúr 4. Tugann Liam an nóta do Eoin, ag rá, Tabhair é sin do Aoife le do thoil. Liam gives the note to Owen, saying, Give that to Aoife, please. Tógann Eoin an nóta. Owen takes the note. Siúlann Liam abhaile. Liam walks home. Agus tá Eoin an-sásta leis féin mar fuair sé an cailín. Owen is very happy with himself because he got the girl. Sin é.